Wayagi d Trans World Radio, Monte Carlo, i kun-iheddren s teqbaylit, ḥessiset tura i rebɛa n ssaɛa imeslayen n lxir s tmeslayt-nwen. Inna-d Ṛebbi, igenni d lqaɛa ad fnun, lameɛna awal-iw ur ifennu ara. Llan sin watmaten, Mustafa d Ḥsen, ruḥen ɣer ssuq ad zenzen kra iyuzaḍ yesɛan lfakya n tibḥirt-nsen, la akked timellalin i d-urwent tiyuzaḍ-nsen. Lweqt-nni, ila yiwen uẓɣal ameqqran, tidi teccercur-d seg-sen, armi ur zmiren ara ad ṣebren, bɣan ad ṭṭsen. Ɣef ttnaṣfa n wass, ala ḥal ad iqfel ssuq, Ḥsen yenna-yas i gma-s, "Iyyaw ad neṭṭes cwiya, ad aɣ-ikkes ɛeggu-agi uqbel ara nuɣal s axxam." Yuɣ-d ddellaɛa, dɣa ferqen-tt gar-asen, ikkes-asen fad uqbel iqeɛɛden iman-nsen, iɣleb-iten naddam, ṭṭsen. Ḥsen yurga targit, yesla-yas i ṣṣut i s-iqqaren, "Kečč d aseɛdi ay Ḥsen, ssuter ayen i tebɣiḍ, dɣa ad k-yettunefk. Ula d gma-k ur ittwaḥqer ara, netta ad iqabel sin imuren deg wayen ara tessutreḍ kečč." Ḥsen yuki-d, iduqqes, ikker s lemɣawla, isawk-id gma-s, "A Mustafa, aql-aɣ d imerkantiyen ay nella," i d-yenṭeq. Lameɛna, akken i d-iḥaber cwiya ɣef wayen i s-yenna ṣṣut, ibeddel udem-is. "Yah! D gma ara iqeblen sin imuren ɣef wayen ara ssutreɣ, nekk ad qebleɣ kan yiwen umur." Mustafa, akken yuɣal deg leɛqel-is, ifreḥ swaswa s targit n gma-s. Ma d Ḥsen, ur ifreḥ ara. "Acu ɣef sin imuren i Mustafa, ḥaca yiwen i nekk? Acu i xedmeɣ nekkini ad uklaleɣ annect-agi?" Yuɣal isɣer ul-is. "Yah, ihi ad susmeɣ. Ur ttsutureɣ ula d kra, iwakken ur yerbeḥ ara gma fell-i." Mustafa yezɛef. Ikker ɣer gma-s, yenna-yas, "Ssuter ayen lɛali sɣur win i k-iweɛden, ma ulac, ḥader iman-ik." Ḥsen iẓra mi gma-s yesɛedda afus-is ɣef umgarḍ-is, amzun yebɣa ad t-izlu, yuggad. "Lɛali ssuq-ik," i d-yenṭeq Ḥsen, dɣa kkren sin watmaten-nni bdan nnuɣen. Iyuzaḍ ruḥen akka d wakka, timellalin rẓant akk, lfakya twezzeɛ-d, tettwaɛfes seddaw iḍarren-nsen. D Mustafa i iǧehden f gma-s, iseɣli Ḥsen ɣer lqaɛa, dɣa yenna-yas, "Tura nṭeq-d, acu ara tessutreḍ?" Allen-is ceɛlent. "Yerbeḥ," i d-iǧaweb Ḥsen s zzɛaf, "ataya acu ara ssutreɣ." Ula d netta allen-is ceɛlent s lɣucc s terẓeg. "Acu ara ssutreɣ? Bɣiɣ ad dderɣleɣ deg yiwet tiṭ." Mustafa iduqqes. "Ihi nekkini ad dderɣleɣ deg wallen-iw i snat, mi yessefk-iyi ad qebleɣ sin imuren deg wayen i tessutreḍ." Ḥsen yerwa taḍsa fell-as. "Ɛni kečč tḥesbeḍ ad terbeḥeḍ fell-i? Ccah!" Daymi ar qabel, llan sin iderɣalen ismetran ɣef rrif n ubrid, anida zik ttnuzun lqecc watmaten-nni. Beṣṣaḥ, yiwen deg-sen iderɣel kan deg yiwet tiṭ, wayeḍ ur yettwali wara merra. Ataya aseggas-agi ur yettɛeṭṭil ara ad ifak. Mazal kra n wussan kan ad nebdu aseggas ajdid, d lbunani ma yebɣa Rebbi. Dagi di Fransa, medden ad mselmen wway-gar-asen, ad dɛun s lxir leḥbab-nsen. Ad k-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa, lehna, urbaḥ. Ur ttilin ara aṭas ara yesseɣlin ddeɛwessu ɣer iqerray leḥbab-nsen, am akken ixdem Ḥsen i gma-s. Acu i ixemmimen-ik ay amḥas iḍ-agi? Kemmini ay weltma iḥessisen, ul-ik iččur d terẓeg, d tismin, d lɛalat ɣef yiwen nniḍen? Acḥal i yeshel ad nsellem ɣef gma-tneɣ s lxir, ayen ilan d lḥadaqa kan, lameɛna ulawen-nneɣ ččuren d tismin d lɣucc fell-as. Yettwakteb deg wawal Rebbi, ul n bunadem yeɛwej, yerna akter, yeččur d ccer. Wi s-izemren? Bunadem s laṣel-is ur yelha ara, ur iḥemmel ara ad ixdem lxir i lɣir-is, ḥaca ma ad yerbeḥ kra neɣ kra i leɛtab-is. Ṭṭbiɛa n bunadem ittqellib lxir i yiman-is kan, ittasem, ur izmir ara weḥd-s ad yaɣ lamer Rebbi i d-iqqaren ad tḥemmleḍ lɣir-ik am iman-ik. Ma d Rebbi, dima yebɣa lxir i bunadem, ama d amcum, ama d aḥeqqi. Kul lemzeyya lɛali, mkul tikci ikemlen, ṣubben s yusawen sɣur Bab n tafat, sɣur win uɣur nella ara beddel, wala tili ubeddel. Tikci ikemlen n Ṛebbi d Ɛisa Lmasiḥ i d-iceggeɛ Ṛebbi ɣer ddunit, ad iqelleb ad isellek wid idɛan. Neɛgel lmulud-is wussan-agi. Yusa-d Sidna Ɛisa ad k-iqelleb keččini, ad k-isellek, ad kem-isellek kemmini diɣen, ama d tamɣart, ama d tilemẓit. Nekni i ken-iheddren tameddit-agi, ddeɛwa lxir i nesɛa fell-awen i useggas-agi ajdid, attaya. Neṭṭaleb-as i Ṛebbi n tafat ad ifeǧǧeǧ leɛqel n wulawen-nwen, iwakken ad tfehmem tikci-agi ikemlen tella fell-awen diɣen. Ṛebbi yebɣa ad tqeblem Sidna Ɛisa am umsellek-nwen seg ddnub. Aṭas ay teslam fell-as. Di ddunit, d lɛib ad tugiḍ tikci i k-ittunefken. Ɛni mačči d lɛib fell-aɣ ad nugi leslak i aɣ-ittak baṭel f udem n Sidna Ɛisa? Bdut aseggas-agi ajdid s tazmert n Ṛebbi deg wulawen-nwen. Akken ara tzemrem ad tɛaṣum Iblis, ad teddum deg ubrid n luqam. Sidna Ɛisa yusa-d ad iṣfu ulawen-nneɣ, iwakken s tazmert-agi n Ṛuḥ Lqudus, tazmert-agi ad tili deg-neɣ. Ur tettɛeṭṭil ara ad tfak ccetwa tura. Mi ara yekcem yennayer, imir nebdu ad nxemmem ɣef tafsut, lweqt mi ara tuɣal ddunit tazegzawt, lqaɛa ad teǧǧuǧeg, ad tɣum s ijeǧǧigen. Ifrax ad bennun leɛcuc-nsen, ṭṭjur ideggren ifrawen-nsen iqdimen di ccetwa, bdan ad ssufɣen ifrawen ilqaqen. Kulci ad yuɣal ad ifreḥ deg yiṭij yeḥman, kulci ittuɣal d ajdid di tefsut. Aseggas ajdid ittxebbir-aɣ belli Ṛebbi ittarra kulci d ajdid, ittɛawad ayen ixeṣren, ittarra-t d ayen imeɛnen. Mi iɛedda uɣraq di ddunit, di lweqt n Sidna Nuḥ, Ṛebbi iɛawed kra ara tili ddunit yujiben, tamegra, asemmiḍ d uzɣal, anebdu d ccetwa, ass d yiḍ ur ttfakan ara. Mkul aseggas Ṛebbi ittɛawad lqaɛa di tafsut, akken i d-yenna deg wawal-is: "Ataya, rriɣ leḥwayeǧ akk d tijdidin." Ṛebbi ibɣa ad iɛawed ul n bunadem, ad t-yerr d ajdid. Ma yella walbeɛḍ deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d lxelq ajdid. Leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, am iferrawen-nni n ṭṭjur itteɣlayen ɣer lqaɛa di ccetwa, ttmettaten. Akken i Ṛebbi ibɣa ad ikkes seg wulawen-nneɣ tismin, lɣucc, lɛadawa, asker, lemxalfa, lferqat, ṭṭmeɛ, zzhu, lekdeb, leḥwayeǧ ittemcabin. Mebla asmir n yidammen ulac leɛfu, i d-yenna Ṛebbi deg wawal-is. Idammen n Sidna Ɛisa ttṣfin-aɣ seg ddnub akk. Ṣfin-aɣ seg ddnub ilan am iferrawen-nni iqdimen. Nutni ad ɣlin seg-neɣ, ad ɛeddin mi ara ɣ-iṣfu Ṛebbi. Imiren bunadem-nni ad yuɣal d lxelq ajdid deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, s laman. Leḥwayeǧ merra uɣalen d tijdidin, am iferrawen-nni ijdiden i d-ittemɣayen di tafsut. Lmaḥiba, lefṛaḥ, lɛafya, ṣṣber, lxir, lǧuda, ṣṣdeq, ssahla, aḥekkem n tnefsit. Ayen ilan d tidet, ayen ilan d lḥeqq, ayen imechuren, ayen imelḥen, ayen ilan d lfaḍel i yuklalen aḥmed, ad mɣin imiren deg wul iṣfan, d lxelq ajdid deg Sidna Ɛisa. Yeɛni deg win itteklen fell-as i leslak. Alaxaṭer win itteklen f iman-is, ittkel ɣef ayen ifennun ayagi. Tafsut n Ṛebbi tebda ad temɣi deg wulawen-nwen, kunwi iḥessisen kul ddurt i lexbar n lxir. Tafat n Ṛebbi tebda ad tfeǧǧeǧ ulawen-nwen. Tebdam ad tfehmem lxilaf deg win itteklen f iman-is s lḥasanat deg ifassen-is ur neṣfu ara, d win itteklen ɣef umsellek iddren ɣer uyeffus n Ṛebbi ad icɛafeɛ fell-as. Win itteklen ɣef iman-is, akken i d-nniɣ, ittkel ɣef ayen ifennun ayagi, imi ulac ṣṣaḥa deg ula yiwen deg-neɣ. Nedneb akk, ur nettaweḍ ara ɣer leɛḍima n Ṛebbi. Win itteklen ɣef Sidna Ɛisa, ittkel ɣef win iwwin ddnub-ik kečč, ddnub-im kemmini, ay ultma, ɣef iman-is. Iqbel lɛaquba n Ṛebbi deg umkan-ik, iwakken ad tuɣaleḍ d aḥerri. Ibɣa kan ad tamneḍ yis. Attaya ṣṣut n lḥuriya i ken-isiwlen ass-agi, mačči d ṣṣut n ddunit, lameɛna d ṣṣut n Ṛebbi ibɣan ad ken-iserreḥ si mkul ddnub, iwakken s ttriḥ ad teddum deg ubrid-is ɣer tudert n dayem. Win iqqimen ɣer lkursi n Ṛebbi yenna-d: "Ataya, rriɣ leḥwayeǧ irkul d tijdidin." Akken ara yebdu aseggas-agi ajdid, bɣiɣ ad ken-ɣreɣ imeslayen deg Uweḥḥi n yiwen iẓran, ayen ara yilin ɣer zdat, ɣef win itteklen ɣef Sidna Ɛisa, Lmasiḥ, s lekmal. Yenna-d: "Ẓriɣ igenni ajdid, lqaɛa tajdiṭ, alaxaṭer igenni amezwaru d lqaɛa tamezwarut xfan, lebḥer ulac-it maḍi. Walaɣ tṣubb-d seg igenni sɣur Ṛebbi temdint iqedsen, Bit Lmuqeddes tajdiṭ, thegga am yiwet teslit izeynen iman-is i yisli-ines. Sliɣ i ṣṣut ɛlayen i d-ikkan si lkursi i d-iqqaren: Attaya tmezduɣt n Ṛebbi tettili gar medden, ad izdeɣ yid-sen, ad yili d luma-s, Ṛebbi s yiman-is ad yili yid-sen, ad yili d Ṛebbi-nsen. Ad isfeḍ mkul imeṭṭi seg wallen-nsen, lmut ur tettili wara maḍi, ur ittili la lḥezn, la leɛyaḍ, la leɛtab, imi xfant leḥwayeǧ timezwura." Win iqqimen ɣef lkursi yenna-d: "Ataya, rriɣ leḥwayeǧ akk d tijdidin." Tamdint-nni ur teḥwaǧ la iṭij, la aggur ara tt-inewwren, alaxaṭer tnewwer-itt lɛaḍima n Ṛebbi, izimer n Ṛebbi d lmesbaḥ-ines. Ur ttumaḍlent ara maḍi tiwwura-ines deg wass, imi dinna ur yettili ara yiḍ. Ad awin ɣur-s lɛaḍima d lḥerma n leǧnas. Ur ikeččem ara maḍi ɣur-s kra n wayen yumsen, la win ixedmen lekrah d lekdeb. Ad kecmen ala wid ittujerrden di taktabt n tudert izimer. Ttwaketben-d ismawen-nwen di taktabt n izimer Ṛebbi, yeɛni Sidna Ɛisa? Sidna Ɛisa yessen wid-is, ass-nni ad ilin yid-s di lǧennet i dayem. Nettḥelli-ken s yisem n Lmasiḥ, frut kunwi d Ṛebbi, iwakken ara tilim dinna ula d kunwi ass-nni. Ataya tura d lweqt meqbulen. Ataya, ass-agi d ass n leslak. Si ɣer zdat, ad ilint kan snat nnubat s taqbaylit kul ddurt. Lexbar n lxir ay teslam ɣer tura ass n ssebt, ur yettili wara iḍ-nni. Ad tsellem nnuba lexbar n lxir si ɣer zdat ass n tlata kan, ɣef 9 deg yiḍ di l'Algérie, ɣef 10 deg yiḍ di Fransa. I wid yettɛassan cwiya deg yiḍ, yeɛni i wid ur neggan ara zik, tella nnuba n ṣṣut n lḥuriya ass n ssebt deg yiḍ ɣef 12 ɣir 4 di l'Algérie, ɣef 1 ɣir 4 deg yiḍ di Fransa. Ddurt i d-iteddun ihi, ur ḥsiset ara ssebt ɣef 10 ɣir 4 i lexbar n lxir, lameɛna ḥsiset ass n tlata ɣef 9 deg yiḍ di l'Algérie. Ma teɛjeb-awen nnuba-agi, ketbet-aɣ iwakken ad ken-nceggeɛ Inǧil neɣ taktabt n Lemtul. Nceggeɛ-iten baṭel i wid iketben. Ad ken-nernu kra leqraya ma tebɣam, beṣṣeḥ d leqraya n wawal Ṛebbi. Ketbet i l'adresse-agi: boîte postale 102, 38 Grenoble, France. Ad ɛawdeɣ s taqbaylit. Tabwaṭ n tibratin 102, 38, Grenoble, Fransa. Ad ken-ibarek Ṛebbi.